بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховсалера вай хьехам иза الطلاق, зуда йитар. И зуда йитар маца дузу, маца ца дузу, маца зуда йитча, суннато ма бохху йитар хуьлу иза, маца зуда йитар бидӀи, нововведение хуьлу. ТӀаккха бидӀат долуш кепара зуда йитча йитало, ца йитало. ТӀаккха зуда за раз кхузза йити хьо аьлча, цуьнан хьукам хӀун ду, иштта цхьадолу хӀуманаш цунна гонахьа дистхир доцу хьо, иншааллахӀ. Хийлаза адамо олу, зудчуьнга йитина аьлла ша я олу ша, йита нигат доцуш, забарен, бекашан. Бекашан зудчуьнга йитина олу ша, я аьлла ша, иза лоруш ду я дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис ду, Абу Даудси, Тирмизис, Ибн Маджис хьахийна. Цу хьадисехь Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث جدهن جد وهزلهن جد». Кхо хӀума ду, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегахь ахь баккъал аьлча лоруш, шегахь ахь баккъал аьлла а доцуш, бекашан аьлчий лоруш. Цуьнан действие и хуьлуш кхо хӀума ду боху. Баккъал аьллехь, забарен аьллехь башхалла яц. Юха дагардеш ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: النكاح, зуда ялаяр, зуда ялаярехь забар йиш яц. الطلاق, зуда йитарехь, الرجعة, зуда юхаерзарехь. Йитинчул тӀаьхьа юхаерзарехь. Оцу кхаа хӀумангахьа бекаш боху дуй, и да дац, лоруш дац боху. Юха боху Ӏелам наха: «ولا فرق في ذلك بين العالم بالحكم وبين الجاهل به». ТӀаккха цхьадолчу адамо олу: «Ва делахь, Ӏалам элира ас делахь, и аьлча йитар дужийна ца хаьара шена, иштта оццул серьёзный хӀума дуй ца хаьара суна, цуьнан хьукам ца довзара суна», олу цхьадолу адамо. Йитар дужу ца дужу ца хууш ма аьллера ас, тӀаккха а лоруш ду сан иза, аьлла хаттар дича, Ӏелам наха боху: башхалла яц, йитар бохуш долу дош шен багара даьлла волуш волу стегара цуьнан нигат йита хиллехь, ца хиллехь, бекашан, забарен, баккъал, оьгӀазваханчохь бала бац, и дош цуьнан багара даьллий в адрес своей жены, и зуда автоматом йиталуш ю, боху Ӏелам наха. «وما دام أن الشخص غير معذور بالإكراه أو نحوه». ТӀе топ хьажийна, хьанех, ахь хьайн хӀусамнана йиц ца йиттахь, ас вуьйш ма ву хьо аьлла, хьуна тӀе топ хьажийна. Я етташ, ницкъ беш, нуьцкъаш хьоьга юьтуьйтуш юй боху, тӀаккха ахь аьлларг лоруш дац хьуна боху. Амма хьо оцу уровень тӀе ваьккхина ваций ницкъ барций, ахь аьлла дош долу и йитар дош лоруш ду хьуна боху. «وإنما حصل الخلاف بين أهل العلم في عدد الطلقات التي تلزم من طلقة أكثر من طلقة في لفظ واحد». Ӏелам нах къовсаниг хӀун ду хаьий шуна? Стага оьгӀаз ваханчохь шен зудчуьнга: «Хьанех, ас хьо йити, ас хьо йити, ас хьо йити», олу кхузза. И кхузза аьлча, цкъа йитина санна ду иза, я кхузза йитина санна ду иза? Муьлхачу хьолехь хила дезаш ду иза? Муьлхарг лору царах, и ду къовсаниг. Амма хьан нигат дуй, сан нигат дацара ас и олучу хенахь зуда йита. Я суна и йита лой ца хаьара и аьлча, цхьа а чарт яц оцу къамелан. Йитина лоруш ю шуна иза. Хьан нигат дан муха хиллехь, хӀунда совершеннолетний волуш волу стаг вуй, зуда ялае хиъна волуш волу стаг вац, семейная жизнь кхоллаелла зуда ялийна цо. Цунна ца хиъна ца долуш долу хӀуманашах ду и зуда йитар бохуш долу хӀуманаш довза дезаш ца довза аьлча хьалхавуьйтуш хӀума дац иза. Кхетий шу, оццул важно ду иза. Дала тӀе пхи ламаз фарз диллина ца хаьара суна бохуш. 60 шаре а ваьлла, ой, ваша догӀун хьо ламаз деш суна-м ца хаьара Дала пхи ламаз сайн тӀе диллина. Муха ца хаьара хьо догӀун? Дала шен Ӏибадат дан кхоьллина Делан лай муха, 60 шаре хьо муха вели ламаз ца деш? Ца хаьара боху, хьан цхьа а чоьт яц, къобалдеш дац хьоьга ас. Хьо современный бусулба нахана Ӏаш ма вой, хьо ламаз деш бу, марха кхобуш бу. Я 40-50 шаре ваьлла волу стаг хьал муха дара, мархи бутт кхаба безий ца хаьара суна. Къобал дуй цуьнан иза? Дац дера, фарз ма бу иза. Массарна хууш ма ду иза. АллахӀа дуьхьал Бусалба дин бохамаш пхиъ бина: Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъвар, ламаз дар, мархий бутт, закат, хьаж, уьш суна ца хаьара бохург ду, иштта хила дезаш дац бусалба стагехь. Хотя бы основы адамна хаа дезаш ду. Иштта хӀума ду хӀара зуда ялош волу, воккха хир волуш волу, совершеннолетний стагана суна ца хаьара зуда йитлой. Хийлаза вай практикехь иштта хӀара болх бен заманчохь дукха доьшу. Оцу нахана юкъахь хӀун ахь лелийча а барт ца хуьлуш. Мел чӀогӀа царна юкъахь дуьйхьна ахь рукъеш деш а, нис ца луш церан хьал. Кхуьнан оцу нахе дуьйхьна хьо таллам бан волавелча, Делахь хьанех хӀара хьайн хӀусамнана ахь хьайн дахарехь маца зийтина аьлча, 100 йитина иза олу. Ма ала, иштта хьукам ца дуьйцу, ца дуьйцу дуьйцуш ду цо иза. 100 йитина дуьйхьна, дукха йитина. Оха со цуьнца Ӏаш волу 20 шарахь, 30 шарахь дуьйхьна. Эцу охьахиъча болуш дуьйхьна, со реза волчу хӀумма даьлла, зуда дуьйхьна, хӀара зуда диниг йити кхо со олий дуьйхьна. Забарен доккхий кхидерг, олар ша хи доза вахчахь бо. Вай ваша дуьйхьна, ахь кхуза йитинчул тӀаьхьа хьуна хьарам хуьлуш ма ю и зуда аьлча, тӀаккха бохам хуьлу цунах боккха, хӀунда аьлча шорта доьзал ма бу чу юьзинчохь. И санна долуш долу хӀума чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду шуна. АллахӀа боьрша стаге карахь хӀунда дитина, йитина бохуш долу дош. Эмоцеш тӀехь дан йиш йолуш хӀума дац иза. Зудчун характер ю эмоцеш тӀехь хӀума олуш, хӀума деш. Амма стеган ша мел чӀогӀа эмоционально ша мел карзах ваьккхина волахь а, цуьнга шен маттана дола зудчунчул а дика дало дела. Стеган карахь дитина ду, зудчун карахь ца делла иза. ОьгӀаз ваханай, и ала, аца тӀеваьккхинай хьо, а зударша ваккха ма ваккхий шайн цхьана тӀехӀоттаелча. Цаьрга и ца алачуьра аравалий дӀахьуна ма ала. ХӀуъа дай дон, и ца ала, некъаш лахна и ма ала. ХӀунда аьлча ахь аьллачул тӀаьхьа просто хьан багара и даларо в действии хуьлуьйтуш ду иза. Ладно, ещё ахь дуьххьара йитинехь иза. Первый раз ахь йитина аьлча, хьайн дахарехь цуьнца дуьххьара ахь йитина аьлча, юхаерзалуш ма яй хьоьга иза. Одним из двух путей. Я цуьнца марзо эцарца, я ахь юхаерзо аларца. Юхаерзо хьуна автоматом. Цхьа а моллигара кехат а ца оьшу, цхьа а хӀума а ца оьшу. Кхо бутт дӀабалале юхаерзийчхьана юхаерзо хьуна иза. Цхьа хан-зама яьлча, шозлагӀа йитий ахь иза юха. Юха цхьа а моллигара кехат а ца оьшуш, юхаерзо хьуна иза одним из двух путей. Я цуьнца марзо эцарца, цуьнга хӀумма а ца олуш. Я ас хьо хьанехь юхаерзий аларца. Кхо бутт дӀабалале, и аьллачул тӀаьхьа. Амма ахь кхузлагӀа цуьнга йитина олий, и зуда байнунатул кубра хьох полностью дӀакъаьсташ ю, хьан зуда йоцчух дӀайолуш ю иза. Хьуна хьарам хуьлуш ю иза. Кхечанхьа маре яхана, хьажалахь, кхечанхьа хьоьх ахь йитинчул тӀаьхьа хьоьх дӀа а цӀанъелла, кхечанхьа маре яхана, цу марехь рицкъ хир дацара те шен аьлла. ХӀокху стагана ша хьанал хилийта а ца йоьдуш, и лоруш дац. Шен цигахь бераш а ду дон, оцу стаге юхагӀур яра со дон, цхьана дола а яьлла, юха хӀокхунна дола, хӀан-хӀа. Кхечанхьа рицкъ хир дацара теша аьлла маре яхана, цу марехь дон, оцу стагца. Стаг зуда маӀар Ӏа а Ӏийна, юха цигахь рицкъ а ца хилла, юха а йоьхна цигара цӀа еача, оцу шолгӀачу марехь кхаа баттахь цӀанна а ялийтина иза. ТӀаккха юха керла там мах беш, теш болуш, урдо а долуш, вели а волуш, ша дуьххьара ма яьллара ялош ю цо иза. Цундела АллахӀо боьрша стаг кара а делла и хӀума, и зуда йитар а бохуш долу хӀума, хӀунда аьлча цо и лардо дела, зудчул а дика. Амма ахь и лар а ца дина, ахь хьайгара дала а далийтина, кхузза далийтина хьайгара иза, тӀаккха наказать веш ву кхо Дала. И зуда кхечанхьа маре яхана, кхечун зуда хиллачул тӀаьхьа бен хьуна юхакхачош яц. Цундела и дош чӀогӀа лардан дезаш ду шуна. ХӀинца зуда суннатехь йитар муха ду, тӀаккха бидӀат, нововведение йитар муьлха ду? Зуда доьзалхочо йолу заман чохь йитар суннат ду. Суннатехь йитар ду иза. Суннат дац, суннатехь йитар ду иза. То есть пайхамар одобрить дина ду иза. Вай олу, доьзалхочо ма яра иза, юхаерза йиталуш ма яц зуда, олу вай цӀахь, вай лелаш хӀума ду. ХӀан-хӀа, наоборот. Зуда доьзалхочохь юй билггал хиъначул тӀаьхьа, йитар вопрос тӀедаьллехь, ца йитча, ца йолуш хьо тӀе ваьллехьа, зуда ша йита дагахь валахь, и доьзалхочохь йолу заман чохь йитар пайхамар магийна бош, магийна долу развод ю иза. То есть йитний хьо ца йитча Ӏаш вацахьа, доьзалхочохь юй, мегаш ду хьуна ахь йита боху. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг, хьуна йита дагадеана иза, ламаз диса а дисийтина цунна. Оцу ламаз дисарх цӀанна ялийтина иза. Хьажалахь, ламаз дисийтина, цӀанна ялийтина, цуьнца марзо а ца оьцуш йитар, иза суннатехь йитар ду. И шиъ а Пайхамар вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай йитне ца йитча Ӏаш дацахь, оцу шина хьолахь йита боху зуда. БидӀат йитар хӀун ду? Иза зуда ламаз дисина йолу период чохь йитар, ламаз дан йиш йоцучу период чохь йитар, бидӀат йитар ду, то есть нововведение пайхамар магийна дац иза. Магийна дац, то есть запрет дина цо иза, ма йита аьлла цо цу хен чохь. Зуда ламаз дисинчул тӀаьхьа цӀанъелча, цуьнца марзо эцна йитар. Иза бидӀат ду. Иза нийса дац, иза къа ду. Юха олу вай, зуда доьзалхочух йитар, доьзалхочух йош йитар, сунни йитар ду, по сунне йитар ду. Зуда ламаз дисинчул тӀаьхьа цӀанъелча, цуьнца марзо ца оьцуш, цӀена йолуш, хьакхавалале йитар, иза суннатехь йитар ду. БидӀат йитар, иза зуда ламаз дан йиш йоцучу период чохь йитарий, зуда ламазах дисарх цӀанъелчул тӀаьхьа цуьнца марзо эцна йитарий, уьш шиъ къа долуш долу йитар ду. ХӀинца кхин вопрос ду. ХӀора суннатехь долуш долу йитар эцу шина хьолехь, доьзалхочух йолуший, тӀаккха ламаз диса а дисина цӀанъелчул тӀаьхьа цуьнца Ӏа ца Ӏаш йитчий, и развод лоруш хилар массо а Ӏеламнех барт бу цу тӀехь. Цхьа разногласие яц оцу тӀехь, оцу шина хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча суннатехь и долу дела. Амма шолгӀаниг дуй, зуда ламаз дисина йолу заман чохь йитарий, дисинчул тӀаьхьа цӀанъелчул тӀаьхьа марзо эцна йитарий, оцу шина хьолахь ахьа и зудчуьнца развод йитча и лору, ца лору, Ӏеламнех разногласие ю. Шиъ разногласие ю, шина декъе бекъабелла Ӏеламнах. Джумхурул Ӏулама, дукха болу Ӏеламнах, цу юкъахь диъ мазхаб аьлла хьахийна ду. То есть виъ имам, оцу виъ имамо йитар къа далахь, иштта оцу хьола тӀехь и зуда йитар къа далахь, йитар ша дузуш ду боху. Йитар ша дузуш ду, къа далахь боху. Ибн Таймияс, кхин массех Ӏелам стага йитар дузуш дац, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏумаре, Ӏабдуллах олуш волу Ӏумар ибн ал-Хаттаби кӀант Ӏабдуллас, шен хӀусамнана ламаз дисина период чохь йитинера аьлла хьахийна ду хьадисехь. Пайхамар и хиъна заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «РажиӀха», юхаерзий аьлла, тӀеделлера цунна. Омра дира цо цунна, юхаерзий хьайна иза. Оцу хьолехь ма йита иза, юхаерзий хьайна иза. И йитар лоруш ду бохуш болчара, юхаерзий боху, йитина йолуш юхаерзий ду аьлла толковать деш ду и хьадис, вукхара йитар лоруш доцу дела юхаерзийтина аьлла, къийсина ду-кх цара и вопрос. Дика хууш верг АллахӀ ву, делахь дукха болуш болчу Ӏелимнехан мнение йитар дужуш ду, считается этот развод. Къа далахь, оцу шина хьолахь зуда йитар, йитар лоруш ду бусалба динехь аьлла дош ду. Дош дуй, иза толийна ду цигахь. Иза цхьаъ дара шуна. Юха зуда юьту заман чохь теш хила везий, чтобы и развод действительно лара? И вопрос ду. Ӏелимнаха боху, зуда йитина лара ши теш хилар мустахьаб ду боху, то есть дика ду иза боху, дика Ӏамалах ду иза, дича дика долуш долчу хӀуманашах ду иза боху. Амма и ши теш хьан вацара аьлла развод ца лоруш дац хьуна боху. Ахь развод аьлла дош долу дош дуй, иза действительно ду, и зуда йиталуш ю ши теш вацахь. Ахь юьту заман чохь аьлла а дац, и тӀаккха уллехь волуш йита аьлла а дац, ахь и зуда йитинчул тӀаьхьа хьайна вовзуш волу шина улле шина стагега, хьо а вовзуш, хьуна а вовзуш волу шина стагега, хьанех, хьанех. И хьанех сайн хӀусамнана бохуш ерг, шу шиъ теш ву шуна, аса йитина ю шуна иза. Йитинчул тӀаьхьа ала йиш йолуш ду иза. То есть, ша йитина хилар хоуьйту цо шина адамна. Или уллехь хила йиш ю шиъ. Но и мустахьаб ду. То есть, ваджиб дац иза, и ца хуьлуш дац и развод. Цхьаболчу наха боху, йитина ваьллачул тӀаьхьа собар де, ас хьо йитар ма ца тоьа дона, теш боцуш ма йитина ас хьо. Цундела теш воцуш йитар лору, ца лору, лору аьлла ду шуна. Теш ца хилар. Иза а ду. Кхин хӀун ду? Зарас цхьана мажлисехь, хойшина Ӏаччахь стаг шен зуда кхузза йитча, кхузза йитало иза я цӀа йитало иза, цу хьокъехь Ӏелимнаха хӀун боху? Нагахь санна оцу стагана лууш дерг юьту олу заман чохь, МугӀни олуш долу жайни чохь Ибн Къудамас боху: «فإن قال أنت طالق، طالق، طالق». Нагахь санна цӀийнда шен зудчуьнга хьанех ас хьо йити, йити, йити алахь боху. «وقال أردت التوكيد». Ас хьо кхузза йитина бохуш долчу хӀуманна суна лууш дерг сан нигат хьо йитина бохуш долу маьӀна тӀечӀагӀдар дара хьуна. Ани кхузза йитар. Бахий? ШарӀе кхайкхина и стаг хьан волу. Ахь хьайн зудчуьнга кхузза йитина элирий? Элира. И кхузза ахь алар лууш дерг хӀун дара хьуна? Нету разногласия, что и развод юй. Разногласие или вопрос в том, что ахь кхузза ду или цхьа узул хьажа гӀерташ бу уьш. Оцу стага олу, хьанех долу къоди, судья, суна цигахь лууш дерг, и зудчунна ас хьо билггал йитина хила бохуш долу маьӀна тӀечӀагӀдеш вара ша, ша вацара цигахь лууш хьо кхузза йитина боху. И меттахь цуьнан нигат учитывать деш ду. Цуьнан нигат учитывать, в чём учитывать деш ду? Кхузза ду иза, я цӀа ду иза? Но йитина хилар тӀехь цхьа а разногласие яц. Хьажалаш. قبل به, цо и бохуш долу дош цуьнгара хьаоьцур ду, да, ахь иза кхузза ву ала, цӀа йитина санна, ахь иштта маьӀанца аьлла, нигатца аьлла дуй, ахь ма боху, хьан нигате хьаьжжина цӀа бен йитина лоруш яц хьуна, эр ду цуьнга боху. لأن الكلام يكرر للتوكيد, вай хийлаза дона, цхьа хӀума олуш шанах тӀечӀагӀдан ала ма олий боху, юха-юха ала ма олий иза боху. Пайхамар, масала, صلى الله عليه وسلم: فنكاحها باطل، باطل، باطل аьлла. Цхьа мусал далош цхьа хьагӀо заманчу аьлла, оцу зудчун никахь доьхна ду шуна, доьхна ду шуна, доьхна ду шуна. Кхузза доьхна боху дац цунна иза. Гуттар а чӀогӀа и доьхна хилар тӀенисвеш, тӀечӀагӀдеш волуш ду цо и кхузза ву. ХӀинца хӀара масал хӀунда далийна, вай хийлаза хӀума тӀечӀагӀдеш а олу боху, и пайхамар аьлла хилар масал далийна цо, صلى الله عليه وسلم. Меттахь оцу адамийн нигат хьош ду вай боху. وإن قصد الإيقاع وكرر الطلقات боху, طلقت ثلاثا. Нагахь санна цо иза, хьанех ас хьо йитина, ас хьо йитина, ас хьо йитина бохуш долу дош кхузза йитар нигат долуш, шена юха ца кхачочу кеппара юьтуш ма ю хьан бохуш маьӀна цо аьллай боху, и кхузза йитина санна лоруш ду цунна боху. Кхузза йитина санна лорур ду цунна боху. Цуьнан нигат учитывать деш ду цигахь. Юха боху: وإن لم ينو شيئا لم يقع إلا واحدة. И кхузза йитина вай ма-аллара, цӀа йитар санна, цхьа а нигат доцуш, я тӀечӀагӀдан нигат дац цунна, я кхузза йитина нигат дац цунна, багара иккхина цунна иза, кхузза йитина олуш. Йитина, йитина, йитина элира цо, я дона тӀечӀагӀдеш вац иза, я дита нигат долуш вац иза, тӀаккха цӀа бен санна ца лору иза боху. لأنه لم يأت بينهما بحرف يقتضي المغايرة. Иза кхузза ду ала, цигахь юкъахь яло еш йолу ударение цо цигахь ца ялийна дела. Цундела зуда йитар бохуш долу дош дац, вежарий, иза атта хӀума дац шуна. Кхузза аьллай, юкъахь бераш ду, доьзал бу, шен ницкъ кхочуш, цхьа ца ваьлча бен бен. Пайхамар хьадис ду-кх, صلى الله عليه وسلم: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. АллахӀана уггар ца дезаш долу, хьанал долуш долу хӀума иза зуда йитар ду аьлла. ХӀунда? Зуда йитча, царна юкъахь доьзал балахь, и муджтамаӀ бохуш долу хӀума дац, общество, исламская умма бохуш долу хӀума. Иза жим-жим догахь, догахь, хӀоккхахь, хӀоккхахь, жим-жим, жим-жим дона дасталуш ду иза. ТӀаккха шайтӀан ка долу оцу доьзалш тӀехь. ШайтӀанна оцу доьзалш тӀехь ка долу. Вай эхартан Ӏаламаташах белгалонаш хьехош хьадогӀуш дара деккхийнаш. Оцу кегийчарна юкъахь ду шуна كثرة الطلاق. Зударий, стегарий къастар дуй? Цхьа йоккха причина йоцуш семьяш йохар, разводаш дукха хилар кху дуьнен чохь. Тахана хьо статистика хьожий, любой бусулба пачхьалкхе статистике хьажал, Ӏелам нах просто Ӏадийна бу-кх оцунна. Настолько къаьхьа де ду. В современном мире вай хӀокху таханлерчу дахарехь, хӀара вай телефонаш, WhatsApp, хӀара юкъайолчу соцсеть юкъайолчу дуьйна, ша долу маре яхар ялар через эти сети ма ду вай, дуй? Оцу чухула йовза а йовзайо, роман крутить йо, еза а лой. Яла а елий хьалха дон, дов долуш, дӀасакхаьчча юха вовшахкхеташ, дов долуш, дӀасакхаьчча вовшахкхеташ дон. Зуда ма яра санна дон отношенеш ма ца еш. Хьарама, хьарама цхьаьна кхетар хуьлу цаьршинна, тӀаккха и гена ца доьду цаьршинна. Шина шаре ца до, 2 года не проходит, зуда стаг, жима стаг, жима зуда вовшахкхеташ, шина шаре ца боху уьш дон. Кхин уже вовшийн ла ца лой, дӀасакъаьста уьш. Зуда майра хилча вовшийн хила езаш йолу отношени шаьц, вовшийн довзар, кӀеда хилар, мерза хилар, цхьа жима конфликт хилча дон, шиммо дон, собаре хилар, некъаш лехар, они всё это испробовали до замужества, общение юкъахь. Массо а кепара вовшийн изучить дина цаьршинна. Шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь уже дац, настолько дон, что уже вовшахкхаьччул тӀаьхьа уже цхьа вовшийн интерес яц. Потому что они знают друг друга, массо а изучить ма дина цаьршинна вовшийн. Цундела гена ца доьду, хӀинца долуш современный никахь ду, гена ца доьду иза. Нагахь санна хьуна хьайн семейная жизнь беркате, ирсе, дика хила лаьий, не начинай с харамного общения. ТӀаккха Дала хьуна беркат дийр ду цунах, иншааллахӀ. АллахӀа Ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна. АллахӀа Ша реза воцучунна гена дохийла вай. والحمد لله رب العالمين.